Kuamah man hualsi form khawng zong sim vet le. Hualsi, hualsi. David i Pasian biakna pen a form hi lo tua. Kisai lo tua. Aman Pasian bia cih bek a form hi lo. Martin a le. Na ngai bo maw? Ki Pasian sum thumsak ngeingai na, worship makai zong, numei khat zong pa vet lo, tuang theisak nung ka ve. Mangmuhna a lian 14, a neu 1 pan 5. Tua ciangin ka khuadak toh le Zion mual tungah tuuno a dingin a om hi ka mu hi. Amah tawh mi 144,000 dingkhawm uh a, tua mite taltangah hi lai tuuno le a Pa min kigelh hi. Martin a le. Pa nei lo a cite tawh, Jesu biak ding hi kei a cite tawh, a nia a sia teng hell a tungsa. Mawk tung lo tuate maw, hell a tung dingte sihsia tektek hi. A Pa min le a Tapa min vantung a tung dinga mite taltang a kigelh a Martin a le. A neu 4 pan sim pak ni, tua worship-te. Hih mite in numei tawh paktatna, gamtatna nei ngei lo uh a, kuamah tawh kilo ngei vet lo. Pasal vive hite pen numei khat zong pa lo. Paubanna a nei lote ahi uh hi. Amaute in tuuno paina peuhpeuh ah zui uh a, midang khempeuh sung panin a kitankhiasa Pasian le tuuno tungah a kipia masa mite ahi uh hi. Amaute paubanna a om kikeuh lo uh ahih manin zuau gen ngei lo uh hi. A lasakna uh hong sim lai ning ei. A neu 2na pan. Tua laitakin tuizeu lianpi le vanging tawh a kibang, a ging pha mahmah aw khat vantung panin a hong ging ka za hi. Tua awging pen hal lasakna a kitum a ging tawh kibang a, tokhom ganhing lite in upate lam nga in tua mihonpite in la thak khat a sa uh hi. Tua la pen leitungah a kitankhiasa mi 144,000te sim loh kuamah dang in sa thei lo uh hi. Pasian biakna man taktak a worship makai ding pen kuamah tawh a kilo lo, pa kang sinsen, sisan siangtho sinsen pasal bek hi ding, numei khat lo deih lo. Hauta ciamteh bo maw? Vantung mi a kici zong numei khat zong om vet lo. Kong gen numei simmawh deih lo. Pasian form amah cih bang hi ziau. Numei koi a kizang, ta hoih tak kem, pasal a ding thu limtak ngetsak, gamtat limtak hoihsak, tua leh na pasal pen in ah nang nangawn hong lamsang, hong minthangsak ding a, Pasian na pasal lapsangsak ding. Peter masa a lian 3. Peter masa a lian 3, a neu 1 pan sim pak ning maw? Tua mah bangin zite aw, na pasalte uh Pasian thu um lo ahih khak leh na gamtat hangun Pasian thu a up theih nadingun na pasalte uh thu na mang un. Kampau kul sese loin na gamtat hoihna uh a muh uh ciangin Pasian thu hong um ding uh hi. Ciamteh. Dawi bia kau bia ei zong na numeite peuhmah na pawlkhatte bang thungen ang sam le ka pasal sahdah muam zu hai hi. A kikhel nading. A zite tua ong cialte tektek mah sahdah a ne lah a body sung nangawn a sel sin vive. Na pasal in ah zu tang mah lo nang sahdah tang lo. A piaka kiluknate tang tuan lo. Na phone te en leu cin. Numei a kiteisak dawi lut bang lo tua dan. A pasalte hawm tha dai den. Amah la piaka ui kilu bawng kilu mi kilu tek en en. Sahdah hai lai. A sim thama bia khawng huai khawng dawn in ah mawhna mu lo. Zu khauhte bek mawhna mu. Zu au bek bek. Bia khawng huai khawng mawhna om lote tang khat sim pak ning maw. Zu zong, zu zong tang khat sim ning. Bia khawng huai. Paunak 23 a neu 29 pan. Paunak 23 a neu 29 pan 35. Bia huai. Zu. Kuate in gal nei a, kuate in dahna thuak hiam? Thu om lopi in kuate liam a, thu om lopi in kuate in a mitsan gega hiam? Zu ne a a tutkhote, zu a nenete ahi hi. Hai sungah a phuan seuhseuh, gawl sungah a tumsuk hedet thei, lenggah zu huai bia. Lenggah zu san et in nei kei in. A tawpna ah gulpi bangin nang hong tu ding a, gulgu nei in a tuk na bang ding a, na mit ah na lamdang hong suak ding a, na lungam mang ta ding. Hoihtakin na pau thei nawn kei ding hi. Tuipi sungah a lum tawh na kibang ding a, a suk awn a to awn tembaw dawnah a tuang tawh na kibang ding hi. Hong vuak hang un ka liam kei a, hong sat hang un ka phawk kei hi. Ka pilvang ciangin zu ka ne kik ding a, zu ka ne kik ding hi, na ci ding hi. Hai semsem ding hi ta maw. Hi takah thupi ka sak a neu 32 in sim pak ning. Paunak 23 a neu 32. A tawpna ah gulpi bangin nang hong tu ding a, gulgu nei in a tuk na bang ding hi. Sihsia tektek ding. I Korin laikhak nihna a lian 6. Paul in zong gen hi, zu tak sai maw. A lian 6 a neu 14 pan a 18. Hih bang mite peuhmah vangam tung thei lo ding ci. Zu dawnte maw, kigen lo maw. Ina, Paul gen sang a khauh zaw le nuam ka sak zaw Jesu gen. A dawn zong hi nawn lo, a tawpna tuate tawh a kithuahthuahte ci tai ve. Tuate zong vangam tung lo ding. Mate lian 24, Mate lian 24, a neu 49 na pan 51. Mate lian 24, a neu 49 pan 51. A naseppih a lawmte satgawp henla, zukham thei mite tawh an ne zu ne in na om leh a topa hong tung ding a, a upmawh loh ni hun khatpeuh in a topa hong tung ding a, a topa in nakpi takin gim pia in mihoih a kineihkhemte gim thuak ding teng thuaksak ding a, amah kapin a hangawi ding hi. Han sung a pai ding cihna hi. Tua ciangin a kitel lum te lawmte.